Le, ute naute, tuni Topa thupha tawh cidam ludam kimang pai khempeuh Topa in Sabbath nopna le kitangsap bang thuphate tuni in hong bawk kimciat ta hen. Tu-in ah hunpi kipan nuam ta hi manin ah gamdai kawmkawm in ah Topa min phatna a nei khawm hi ni. Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sungah om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un a mai-ah. Dai dide om ta un a mai-ah. Amen. I din lamin Topa min phatna nei ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung ah zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Van a sang lam kong biak Topa aw, lungdam ung ei. Tuni na Sabbath ni siangtho nuamtakin ah biakbuk ah nong tunpih a, Topa ciang nong ompinate lungdam ko ung. Topa tuni kong biakpiaknate uh Topa nangman hong san thamcin sansak inla, na Kha Siangtho tawh nong panpih nang dingin Topa Jesu min suan kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Happy Sabbath. Tuni pen special mahmah in ah, kei a dingah zong special e maw, bang hang hiam cih leh Malaysia kong tun zawh ZAC ah chairman ka khatvei sepna e maw. Ina khelhna om a le hong maisak vo maw. Tuni pen special mahmah in ah khatveivei teh chairman ngei lo i teh a hun lo a zong kong din khak a, ahih kei leh a hun a zong kong din kei khak a le hong telsiam un la, kong sermon gawp a le zong hong telsiam mah in maw. Tuni pen den a i cih mah bangin ah, pastor teng maw, pastor teng i Malaysia a Adventist, Kawlgam Adventist pastor teng kihun gelna special takin ah i biakinn ah khat khit khat in ah pai ni ci-in ah, tua bangin ah kipai khin in ah, Subang ah SZAC ah, SAC ah kiman khin in ah, Pudu ah zong kiman khin in ah, tuni hi takah tua khit ciangin ah, October kha ciangin ah, October 17 ni ciangin ah KLAC ah ci bangin ah maw, a banban in ah a kipai hi. Tua gen nuam ing in ah, tuni in ah Topa hoihna i mu a, tuni in ah chairman ding pen kei Pastor Daniel Mung hi in ah, tua khit ciangin ah, i kipatna la dingin ah ZBC 179, Khukdin Thungen, Pastor Win Lah Maung, no? Pastor Win Lah Maung ah, pastoral prayer. Tua khit ciangin ah, Ku Caw Caw a kiseh hi in ah, amah hong lem lo ahih manin ah, Sia Mang Pu in ah hun apna hong nei ding hi maw. Sumpi apna, sumpi hanthawnna le sumpi apna hong nei ding a, tua sungin ah la hong sa ding zong om ding hi maw. Dente a hun in ah, a hunte gen ni in ah. Tuni in ah hih bangin ah hun nuam tak mai, den a i cih mah bangin ah natna satna mat le hen kawmkal panin ah mate, ei teng biakinn ah tung thei a, eite lakah ZAC biakinn ah ka khatvei biakpiakna hi, ka kikhopna hi a ci i om a leh hehpihna tawh hong ding vo leh i omna leh. Om kei mah ve. လီဖြူဒါနဲ့ အားလုံးက အမျိုးတွေပါပဲ a cih dan a mah ve, ei teng a myo lian hi ve maw. Beh le phung, u le nau teng upna kibang teng hi hang maw. Kei le lungdam hang ei, tu-in ah lamakai Pa Mung sam ni in ah ZBC 179 tua sa ding a, tua khit ciangin ah Pastor Win Lah Mawng in ah pastoral prayer hong nei ding hi. 180na ding hi zaw hi. 180, nambat 180na. Khazih galkapte in ah i thin lamin Topa min pha nei khawm ni. Khazih galkapte in ah gal sin ding kuan un. Eite mai-ah masa Jesu mitsuan un. Khazih eite Mangpa makai hi lo maw? Ei nunna dialpaina galphual lam man aw. Jesu galkapte in ah galkap ding kuan un. Singlamteh pua un la, na mailam nawt un. Jesu min a zak ciang dawi mite tai un. Nawt un tua ahi ciang na mualsuah dong un. Phatna aw kizak ciang dawi gam kiling hi. Lawmte tua ahi ciang aw hun phat nak ni. Jesu galkapte in ah galkap ding kuan un. Singlamteh pua un la, na mailam nawt un. Galkap honpi bangin pawlpi patsawt hi. Tangmi siangte bangin i dotna khat hi. Eite kikhen loin pumkhat bek i hi. Lawm le zui kikhatin hong ki-itsak hi. Jesu galkapte in ah galkap ding kuan un. Singlamteh pua un la, na mailam nawt un. Kumpi zatsiat thei hi, kumpi gamkip kei. Ei hang Jesu pawlpi cing a siat thei kei. Dawi in Pasian pawlpi cik ciang zong ngei kei. Khazih hong ciamsa hi, a ciam pel ngei kei. Jesu galkapte in ah galkap ding kuan un. Singlamteh pua un la, na mailam nawt un. Tua hi a hong pawm un mi khempeuh in ah, ko tawh hong zak khawm un, gal zawh nuamna lam. A minthang pahtawi un, leitung vantung ah. Tasan loin phat un, Khazih kumpipa. အတူတကွ ရိုသေစွာ ဒူးထောက်ပြီးတော့ ဆုတောင်းကြပါစို့။ မေတ္တာကရုဏာနှင့် ကြွားပြည့်စုံတော်မူပြီး မနေ့ယနေ့ နောင်ကာလ အသက်ရှင်တော်မူသော ထာဝရမြတ်စွာသော အဖဘုရား၊ ကျွန်တော်မျိုးတို့အားလုံးတို့ကို အတူတကွ ဒီဘုရားကျောင်းမှာ စုရုံးပြီးတော့ ဥပုသ်တော်မြတ်၌ ငြိမ်ဝပ်စွာဖြင့် ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်းအမှုကို ပြုရသောအခွင့်ပေးတဲ့အတွက် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ရှေးဦးစွာ ကျွန်တော်မျိုးတို့အားလုံးတို့သည် မစုံမလင်သော အပြစ်သားတွေ ဖြစ်ပါတယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား ရှေ့တော်မှောက်၌ သိလျက်နဲ့ ပြုမိသောအပြစ်၊ မသိဘဲ ပြုမိသောအပြစ် အရာအားလုံး ကိုယ်တော်ရှင်ထံ ဝန်ချတောင်းပန်ပါတယ်။ ကျွန်တော်မျိုးတို့အားလုံးရဲ့ အပြစ်များကို မေတ္တာတော်အားဖြင့် ခွင့်လွှတ်ပေး၍ သာသနာတောင်းလျှောက်သံကို ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား နားညောင်းပေးသနာတော်မူပါ။ ဒီနေ့ တောင်းလျှောက်လိုသည်မှာ အဖဘုရား အထူးသဖြင့် ဒီ ZAC အသင်းတော်ကို ဦးဆောင်လျက်ရှိသော Pastor Daniel မိသားစုနဲ့သော်လည်းကောင်း၊ Pastor ထူးမူတော် မိသားစုနဲ့သော်လည်းကောင်း၊ အသင်းသူအသင်းသားများအားလုံးအပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း ဘုရားသခင်သည် ကောင်းချီးပေး၍ ဒီထက်မက ဘုရားသခင်အမှုတော်အတွက် စည်းစည်းလုံးလုံးဖြင့် အတူတကွ ပူးပေါင်းပါဝင်လုပ်ဆောင်နိုင်သောအခွင့်ကို ကိုယ်တော်ရှင်ပေးပြီးတော့ ဒီထက်မက အောင်မြင်ခြင်းကိုလည်း ကိုယ်တော်ရှင်ပေးသနာတော်မူပါ။ ဒီအသင်းတော်ကို conflict တက်စေမယ့်အရာများ၊ ဖျက်ဆီးစေမယ့်အရာများ၊ အနှောင့်အယှက်ဖြစ်စေသောအရာများအားလုံး နာမတော်အားဖြင့် ပယ်ရှားပါတယ် အဖဘုရား။ ဒီအသင်းတော်သည် ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရားတောင်းတအောက်မှာ ဘေးကင်းလုံခြုံစွာ ကိုယ်တော်ထံမှာ ကောင်းချီးမင်္ဂလာတောင်းခံဖို့၊ ကိုယ်တော်ထံမှာ ကျွန်တော်မျိုးတို့ရဲ့အပြစ် ဝန်ချတောင်းပန်ဖို့ ကျွန်တော်ရောက်ရှိလာတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ တစ်ယောက်ချင်းစီတိုင်း နှလုံးသားထဲကနေ တောင်းဆိုသောအရာ၊ ချီးမွမ်းသံ၊ ဆုတောင်းသံအရာအားလုံး ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား နားညောင်းပေးပါ အဖဘုရားသခင်။ ဒီနေ့ ဆုတောင်းလိုသည်မှာ အဖဘုရားသခင်၊ ဒီအသင်းတော်မှာရှိသော ကျွန်တော်တို့ အဖဘုရားသခင် ကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဒီနေ့ဒီအချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင် ကိုယ်ဝန်ကိုဆောင်ထားရပြီဖြစ်သော မိခင်များအတွက် အထူးဆုတောင်းလိုပါတယ် အဖဘုရားသခင်။ ဒီအတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ ဒီဆုတောင်းတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲ မိမိကံဉာဏ်ဝီရိယကို အားကိုးခြင်းမရှိပါ။ အထူးသဖြင့် ဒီမနက်မှာ ဆုတောင်းလိုသည်မှာ အဖဘုရားသခင်၊ ဆရာမ ကျင်လတ်သော်လည်းကောင်း၊ နုငိုင်နုအပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း၊ နိမ်နုအပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း၊ ခေါ်နုအပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း၊ နမ်နုအပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း၊ ခေါ်နုအပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း၊ လမ်နုအပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပေးပါ။ သူတို့ရဲ့အချိန်နာရီအားလုံး ကိုယ်တော်ရှင်ထံ ဆက်ကပ်ပါတယ်။ ယခု ကျွန်တော် အမည်နာမခေါ်သောအရာအားလုံးတို့သည် အမှားအယွင်းများလည်း ရှိမည်ဖြစ်ပါတယ် အဖဘုရားသခင်။ သို့သော်ငြားလည်းပဲ ကိုယ်တော်ရှင် သိရှိပါတယ်။ ထို့အတွက်ကြောင့် သူတို့ရဲ့ဒီ ကိုယ်ဝန်ဆောင်ခြင်းအမှုကို ထမ်းဆောင်ရတဲ့အခါမှာ ကိုယ်တော်သည် သူတို့နဲ့အတူပါရှိခြင်းအားဖြင့် သူတို့တစ်ယောက်ချင်းစီတိုင်းရဲ့ မွေးဖွားခြင်းရောက်သောအခါ၌ သဘာဝအတိုင်း ကောင်းမွန်စွာ မွေးဖွားသန့်စင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် ယခုကတည်းကနေ သူတို့ကို အားအင်ပေးပါ၊ ကျန်းမာခြင်းပေးပါ။ မိခင်ရဲ့ဗိုက်ထဲမှာရှိသော ကလေးရော၊ မိခင်ရော ကျန်းမာစေတော်မူပါ အဖဘုရားသခင်။ သူတို့ကို ကူညီပြုစုစောင့်ရှောက်ပေးသော လင်ယောက်ျားတွေအပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း ကိုယ်တော်ကောင်းချီးပေးပါ။ သူတို့အပေါ်မှာ စိတ်ပျက်ခြင်း၊ အားငယ်ခြင်း၊ သူတို့ကိုကြည့်ပြီးမှ အပြစ်တင်ခြင်းတွေ မရှိစေဘဲနဲ့ သူတို့ကို အမှန်တကယ်ပဲ ကိုယ်တော်ရှင်ထံမှလာသော ချစ်ခြင်းမေတ္တာနဲ့ သနားခြင်းကရုဏာပြပြီးတော့ ကောင်းမွန်စွာအားဖြင့် သူတို့ရဲ့ ကိုယ်ဝန်ဆောင်ခြင်းအမှုကို နားလည်ပေးပြီး ဘုရားသခင် ချစ်ခြင်းမေတ္တာအားဖြင့် အကောင်းဆုံး ပြုစုကျွေးမွေး ကူညီနိုင်သော လင်ယောက်ျားကောင်းတွေ ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ကိုလည်း ကိုယ်တော် မစတော်မူပါ။ ဒီကလေးများကို မွေးဖွားဖို့ရန်အတွက် ပြင်ဆင်တဲ့အခါမှာ လိုအပ်သောငွေကြေးများလည်း ရှိပါတယ် အဖဘုရားသခင်။ ထိုအရာတွေအားလုံးကိုလည်းပဲ ပြင်ဆင်မှုတွေ ပြုလုပ်သောအခါ၌ အရာရာအားလုံးမှာ အောင်မြင်ခြင်းတွေ ဖြစ်ပြီးတော့ မွေးဖွားခြင်းရောက်တဲ့အခါမှာ အဆင်သင့်ဖြစ်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးပါ အဖဘုရားသခင်။ မိခင်တွေအားလုံးကို ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးပါ။ ဒီမိခင်တွေအားဖြင့်လည်းပဲ အသင်းတော်ဒီ တိုးပွားရသောအခွင့်ကို ကိုယ်တော် ဆက်လက်ပြီးတော့ ကိုယ်တော် ပေးသနာတော်မူပါ အဖဘုရားသခင်။ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား ဆုတောင်းပါတယ်။ သူတို့ ဒီမိခင်များအားလုံးကို ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးပြီး ဒီတကာလ ဒီမိခင်များနဲ့အတူ ယခုဒီနေရာမှာ ဦးညွှတ်လျက်ရှိသော ကလေးသူငယ်မိခင်များအားလုံးတို့ကိုလည်း ကိုယ်တော် ကောင်းချီးပေးပါ အဖဘုရားသခင်။ ဒီပြင်မကဘဲနဲ့ ဒီနေ့ ဒီကျန်းမာခြင်းလိုအပ်လျက်ရှိသော ကျင်ခန့်လွင်၊ တင်ဇန်နိုင်၊ Pastor တုံစင်၊ Pastor ထန်ကတ်ထောင်၊ ထန်ကတ်တွာ်၊ မန်ညံကျင်၊ မုံနို၊ ကျင်မန်၊ နောင်ဇန်ရှန်ခွန်၊ သူတို့အတွက်လည်း ဆုတောင်းပါတယ် အဖဘုရားသခင်။ ကျွန်တော်အနေနဲ့လည်းပဲ ထို့အတူ သူတို့ရဲ့အမည်နာမကို ဖတ်ရှုတဲ့အခါမှာ အဆင်မပြေမှုတွေ ရှိပါတယ် အဖဘုရားသခင်။ သူတို့ရဲ့အမည်နာမကို ကိုယ်တော်ရှင် သိရှိပါတယ်။ သူတို့သည် ယခုအချိန်မှာ နေမကောင်းခြင်းကြောင့် ဆေးရုံမှာ တက်လျက်ရှိပါတယ် ဖဘုရားသခင်။ အထူးသဖြင့် ဒီနေ့မှာ ဒီလသားအရွယ်နဲ့ ဆေးရုံမှာလည်း ရှိနေကြပါတယ် ဖဘုရားသခင်။ သူတို့ရှိသော ဆေးရုံမှာ ကိုယ်တော် ကောင်းကြီးပေးပါ။ သူတို့ကို ကုသပေးသော ဆရာဝန်တွေကိုလည်းပဲ စိတ်ရှည်လက်ရှည်နဲ့ ကုသပေးနိုင်ဖို့ရန်အတွက် ချစ်ခြင်းမေတ္တာနဲ့ ပြည့်ဝသော ဆရာဝန်နဲ့ တွေ့ဆုံနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကိုလည်း ကိုယ်တော် ကောင်းကြီးပေးပါ။ ကုသတဲ့အခါမှာ ဆရာဝန်များ ကုသပေးသော ဆေးဝါးနဲ့ လူနာတွေ ခံစားရသော ဝေဒနာနဲ့ တို့ထိတဲ့အခါမှာ အဖဘုရား၏ နာမတော်အားဖြင့် တန်ခိုးတော်အားဖြင့် လူနာသည် အမြန်ဆုံး ကျန်းမာပကတိ ရရှိရသော အခွင့်ကို ကိုယ်တော်ရှင် ပေးသနားတော်မူပါ။ ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းပါတယ် ဖဘုရားသခင်။ လူ့လောကမှာ ကိုယ်တော် ဒီလာတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင် နိမိတ်လက္ခဏာ အများကြီး ပြခဲ့ပါတယ်။ ထို့အတူပဲ အခု ကျွန်တော်အနေနဲ့ နာမည်ခေါ်သော ဒီဆေးရုံမှာ ရှိနေသော နေမကောင်းသော သူတွေအားလုံးကိုလည်း ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား နာမတော်အားဖြင့် ကိုယ်တော် ကောင်းကြီးပေး၍ ကျန်းမာပကတိ ရှိစေတော်မူပါ ဖဘုရားသခင်။ အားအင်တွေနဲ့ ပြည့်ဝပြီးတော့မှ ကိုယ်တော်ကို အမြဲတမ်း မျှော်လင့်ပြီးတော့ ကိုယ်တော်ကို အမြဲတမ်း အားကိုးပြီးတော့ ကိုယ်တော်နဲ့သူ သွားလာသော ကိုယ်တော်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းတတ်သော သူတွေ ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် ဆက်လက်ပြီးတော့ သူတို့ကို ကိုယ်တော် ပြန်ပြီးတော့ အသစ်တစ်ဖန် နိမိတ်လက္ခဏာကို သူတို့အပေါ်မှာ သက်ရောက်စေတော်မူပါ ဖဘုရားသခင်။ သူတို့ရဲ့ ခံစားနေရသော ဝေဒနာသည် ကျွန်ုပ်မသိပါ။ ကိုယ်တော်ရှင် သိရှိပါတယ်။ ထို့သောကြောင့် သူတို့ ခံစားနေရသော ဝေဒနာ တစ်ခုချင်းစီတိုင်းကို နာမတော်အားဖြင့် ပျောက်ကင်းစေတော်မူပါ ဖဘုရားသခင်။ ထို့အတူပဲ အဖဘုရားသခင်၊ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီထောင်ထဲမှာ ရှိနေကြတဲ့ ကျွန်တော်တို့ JK လျံပီး၊ စမ်းမြန်မော်စမ်း၊ မော်မွန်၊ ကိုစမ်း၊ တွင်လပ် သူတို့အပေါ်မှာလည်းပဲ ကိုယ်တော်ရှင် ကောင်းကြီးပေးပါ ဖဘုရားသခင်။ သူတို့ရဲ့ ရှိသောနေရာမှာ စိတ်ပျက်အားငယ်ခြင်း မရှိဘဲ သူတို့သည် မိမိယုံကြည်တဲ့ ဘုရားသခင်ကို အကြွင်းမဲ့ယုံကြည်၍ အမြဲတမ်း သူတို့ရှိသောနေရာမှာ ချီးမွမ်းခြင်းနဲ့ အမြဲတမ်း အသက်ရှင်သောသူတွေ ဖြစ်စေတော်မူပါ။ အားငယ်ခြင်း၊ စိတ်ပျက်ခြင်း မရှိနိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကိုလည်း သူတို့ကို မဆတော်မူပါ။ ထိုနေရာမှာ သူတို့အထဲမှာ နေတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင် အကျပ်အတည်း၊ အနေအထိုင်အစားဆင်းရဲ ရှိပါတယ် ဖဘုရားသခင်၊ ကိုယ်ချင်းစာပါတယ်။ ထို့သောကြောင့် ကိုယ်တော်သည်လည်းပဲ သူတို့ကို အမြန်ဆုံး ပြန်လည်ပြီးတော့ လွတ်မြောက်နိုင်ရသော အခွင့်ကို ကိုယ်တော် ပေးသနားတော်မူပါ ဖဘုရားသခင်။ ကိုယ်တော် အလိုရှိမယ်ဆိုရင် သူတို့သည် မြန်မာပြည်ကို ပြန်ပို့ခြင်း မရှိစေဘဲနဲ့ ဒီမလေးရှားမှာ ပြန်လည်ပြီးတော့ လွတ်မြောက်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကို ကျွန်တော်တို့ မျှော်လင့်ပါတယ် ဖဘုရား။ သက်ဆိုင်ရာ officer များ၊ သက်ဆိုင်ရာ တာဝန်ခံများ၊ သက်ဆိုင်ရာ ခေါင်းဆောင်များ အသီးသီးကိုလည်း ကိုယ်တော်ရှင် အလုပ်လုပ်တော်မူပါ။ သူတို့နဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ လုပ်ဆောင်ပေးတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင် သူတို့ရဲ့ case တစ်ခုချင်းစီတိုင်းမှာ သနားခြင်းကရုဏာသက်ပြီးတော့ ဒီမလေးရှားမှာ ပြန်လည်လွတ်မြောက်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ကိုလည်း ကိုယ်တော် ကောင်းကြီးပေးသနားတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ရဲ့ အလိုတော်အတိုင်း ဖြစ်ပြီးတော့မှ သူတို့ ဒီရှိတဲ့နေရာမှာ ကျန်းမာခြင်းအခွင့်ကိုလည်း ရရှိစေတော်မူပါ။ သူတို့ကို မှီခိုလျက်ရှိသော မိသားစုဝင်များလည်း ရှိမှာ ဖြစ်ပါတယ် ဖဘုရားသခင်။ သူတို့ကို မှီခိုလျက်ရှိသော မိသားစုဝင်များ အားလုံးတို့ကိုလည်းပဲ ကိုယ်တော်ရှင် အကာအကွယ်ပေးပြီးတော့ သူတို့ကိုလည်းပဲ ကိုယ်တော်ရှင် ကျွေးမွေးပေးပါ ဖဘုရားသခင်။ သူတို့ ဒီနိုင်ငံမှာ လာတဲ့အခါမှာလည်းပဲ ကျွန်တော်မျိုးတို့ အားလုံးတို့သည် တစ်ခါတလေမှာ တရားမဝင် နေထိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့် အပြစ်ရှိကြောင်းလည်း ဝန်ခံပါတယ် ဖဘုရားသခင်။ သို့သော်ငြားလည်းပဲ ကိုယ်တော်ရှင် ကျွန်တော်မျိုးတို့ ဒီနေရာမှာ ရောက်ရှိတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့သည် အကြောင်းမဲ့သက်သက် ရောက်လာတာ မဟုတ်ဘဲနဲ့ မိမိတို့ရဲ့ မိသားစုစားဝတ်နေရေး၊ နိုင်ငံရေး အဆင်မပြေမှုတွေကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဒီနေရာမှာ ရောက်ရှိလာခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ထို့ကြောင့် ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား ကျွန်တော်မျိုးတို့ အားလုံးကို ကိုယ်တော်ရှင် အကာအကွယ်ပေးသနားတော်မူပါ။ ယခုသား ကျွန်တော် နာမည်ခေါ်သော နာမည်တွေ အားလုံးတို့ကိုလည်း ကိုယ်တော် ကောင်းကြီးပေးပြီးတော့ သူတို့ရှိသောနေရာမှာ ကျန်းမာခြင်းတွေ ရှိပြီးတော့ ငြိမ်သက်ခြင်းနဲ့ ကိုယ်တော်ကို အမြဲတမ်း ချီးမွမ်းတတ်သောသူတွေ ဖြစ်စေတော်မူပါ ဖဘုရားသခင်။ ပေါလုတို့ကဲ့သို့ ချီးမွမ်းနိုင်သောသူ ဖြစ်ဖို့ ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား မဆပေးပါ ဖဘုရားသခင်။ အထူးသဖြင့် ဆုတောင်းပါတယ် ဖဘုရား။ ဒီနေ့ ဒီနေရာမှာ ဦးညွှတ်လျက်ရှိသော အသင်းသူအသင်းသားများ အားလုံးထဲမှာလည်းပဲ တချို့သောသူတို့သည် work permit တွေ ရှိကြမှာ ဖြစ်တယ်။ တချို့သောသူတို့သည် UN အကာအကွယ် ရှိကြမှာ ဖြစ်တယ်။ တချို့သောသူတို့သည် မိမိတို့ သက်ဆိုင်တဲ့ community ကများ ရှိကြမှာ ဖြစ်ပါတယ် ဖဘုရားသခင်။ ဘယ်လိုအခြေအနေပဲ ဖြစ်ဖြစ် ကိုယ်တော်သည် ကျွန်တော်မျိုးတို့နဲ့အတူ မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ တစ်နေ့တာ အသက်ရှင်ခြင်း၊ တစ်နေ့တာ အသက်ရှူခြင်းသည် ကျွန်တော်တို့ ဘာမှ အဓိပ္ပာယ်မရှိပါ။ လုံခြုံမှုလည်း မရှိပါ ဖဘုရားသခင်။ ထို့သောကြောင့် ကျွန်တော်မျိုးတို့ အားလုံး ဒီနေရာမှာ ဦးညွှတ်လျက်ရှိသောသူတွေအပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း၊ မလာမရောက်လာနိုင်သေးသောသူတွေအပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း ဘုရားသခင်သည် ဒီမလေးရှားမှာ ရှိနေစဉ် ကာလတစ်လျှောက်လုံး အကာအကွယ်ပေး၍ လုံခြုံမှုကို ကိုယ်တော်ရှင် ပေးပါ။ ဒီဆာလံ 91 ထဲမှာရှိတဲ့ ကတိတော်နဲ့အညီ သူတို့ကို အကာအကွယ်ပေးပြီးတော့မှ အမြဲတမ်း မလေးရှားမှာ ပျော်ရွှင်ဝမ်းမြောက်စွာနဲ့ ချမ်းမြေ့စွာနဲ့ နေရသောအခွင့်ကိုလည်း ကိုယ်တော် ပေးပါ။ အထူးသဖြင့် ဒီနေ့မှာ ကျွန်တော်တို့ကို နှုတ်ကပတ်သတင်းစကား ဝေငှပေးမယ့် Pastor ဓမ္မနဲ့သူ ရှိတော်မူပါ။ သူပြင်ဆင်ထားသော နှုတ်ကပတ်အားလုံးတို့သည် ဘုရားသခင်ထံမှ လာတော်မူသော စကားဖြစ်၍ ကြားနာမယ့် ဘုရားရှင်သားသမီးအားလုံးအတွက် တည်ဆောက်စရာဖြစ်ဖို့ ကိုယ်တော်ရှင် ကောင်းကြီးပေးပါ။ သူ့ရဲ့ နှုတ်လျှာပါးစပ်ကို ကိုယ်တော်ရှင် ဘိသိက်ပေးတော်မူပါ။ တပါးသူတို့အတွက် ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ဖြစ်စေတော်မူပါ။ ကြားနာမယ့် ဘုရားရှင်သားသမီးအားလုံးတို့သည်လည်းပဲ တည်ဆောက်စရာဖြစ်ဖို့ ကိုယ်တော်ရှင် ကောင်းကြီးပေးပါ။ အထူးသဖြင့် ဒီအချိန်တိုင်းအားလုံး ကိုယ်တော်ရှင် ပြန်လည်ပြီးတော့ ကိုယ်တော်ရှင်နဲ့ ဆက်ကပ်ပါတယ်။ အချိန်တိုင်းအားလုံးကို ကိုယ်တော်ရှင် ဆက်လက်ပြီးတော့ ဦးဆောင်တော်မူပါ။ သခင်ယေရှုနာမကို အမှီပြု၍ ဆုတောင်းပါတယ် ဖခင်သခင်။ အာမင်။ Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai in la, hong pian lungnopna. Amen. ကျွန်တော်တို့ အသင်းသားတွေ၊ ကိုယ်ဝန်ဆောင်မိခင်များ၊ မကျန်းမမာသူများနဲ့နော်၊ အားလုံးအတွက် ပြည့်ပြည့်စုံစုံ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ပါစတာဝင်းလှမောင်ကို အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Pastor Win Lam Maung pen i theihsa mah bangin ah amah Pudu Pastor hi in ah, Sia Mang Pute a len khit ciangin ah, Siapa pen amah Myo Khami maw, Auk Chin ci mai ni. In ah, ahi hangah amau munpi pen Yakhaipi ne hi zaw. Ei, hih Zomi mah ne, pawlkhat pen hiah Paletwa, Mindat cihte khit ciangin ah hua a khanglam, Yakhaipi ne lamah zong a kitolh suksuk e maw, tua lak pan ah Myo Khami hi in ah, amah pen community ah kum bangzah hiam a sep khit ciangin ah, Sia Mang Pute len ding ciangin ah church pastor dingin ah a kisam hi maw. In ah Kawlgam ah zong pen 1000 missionary khawng ah zong kum bangzah hiam a sem khin hi in ah, Topa in ah thupha pia in ah, thong lamah ahi zongin ah, zato lamah ahi zongin ah, amah pen experience a nei mahmah ci mai ni maw. Tua in ah thong lam khawng, mat le hen khawng a kisap a le zong, personal a hong huh thei ding Siapa hi ci maw. Tuni in ah thakin hong phawksak nuam ing, tanu khat nei maw. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. ဆရာကိုလည်း ကျွန်တော် အားနာတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဆရာလည်း နည်းနည်းတော့ သိမယ်ထင်တယ်နော်။ အခြားသော ဘာသာစကားများ ဆိုသလိုပဲ ကျွန်တော်နော် unknown tongue။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒါတွေက gospel ကျွန်တော်တို့ သတင်းစကား ဖြန့်တဲ့နေရာမှာ တကယ်အရေးပါတာပဲနော်။ ကျွန်တော် ဆိုတော့ ဒီလို ဆုတောင်းပေးတဲ့အတွက် အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Tu in ah sumpi hanthawn ding Sia Mang Pu sam ding hang a, sumpi dong dingin ah Pa Sike le Pa Khai No ci ni aw, mate hi tengah Pa Sike le Pa Khai No sehkhol ni in ah, tua khit ciangin ah sumpi don kal in ah Pa MM Tuangte lawmta ci in ah maw, kua teng ahi diam, tuate in ah phatna la hong sa ding hi. Tu in ah sumpi hanthawnna hong nei dingin ah Sia Mang Pu Jesu min tawh a sam hi ni. Happy Sabbath. Tuni natna satna mat le hen kawmkal panin ah Topa'n thupha hong pia in ah, a tate hih zah hong kaikhawm ahih manin lungdam hang. Bek tham loh kei, tuni in ah hiah Malaysia Seven Day siate tawh a mai-ah hong ding kha in ah, hih lai-ah man khawng ah zong tuang kha ka hih manin ah lungdam angtang mahmah ing. In ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Koi-ah kimu thei hiam cih leh Paunak a lian 3 a neu 9na le 10na ah kimu in ah tua hong sim nuam masa ing. Na neihsa le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, beldim letin lenggahzu na nei ding hi. I simkhiat Pasian in a kammalte i tankim ciat dingin ah thupha hong piaksak ta hen. In ah Pasian a dingin ah mate, i neih, ama hong piaksa sung panin ah i anpalte ahi zongin ah mate, i sawma khat ahi zongin ah i citpiaknate Pasian a dingin ah pia kik leng aman hong guaksuaksak lo in ah i ansalte, i sumbawmte hong dimsak in ah i zatkhom ding, nisima i zat ding, nisima i kisap zahzah aman hong sik kik ding hi cih tawh hong hanthawn nuam ing in ah, tu in ah i phal zah ciat a pia ding in ah a kaikhawm ding. deaconte le Pasian min phatna hong neihsak dingte Jesu min tawh a sam hi pah ni. Tua kong lasak ding uh pen i theihtheihsa mate. Ina, tanglai ina Pentecost hun lai khawnga pen a om khempeuh Kha Siangtho tawh kidim mate. In khat i pau pen amau a ciat a za ziauziau mate. Ahi hangin ah tuhun ciangin ah, leitung khuahun kilamdang ta in ah Kha Siangtho zong a nei om, a nei lo om mate. In ah tua ahih manin ah, mi khempeuh Kha Siangtho tawh a kidim thei dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Pentecost pawi tungah Kha Siangtho na pua lai-in, minam kimte Kha Siangtho tawh kidim uh. Tuhun ciang Topa aw, nuaisim lei pian kidang ta, Kha Siangtho hong pua kik in Topa. Bua nunung hong zu ding maibang kong ngai. Na nasem Stephen bangin thuak ding teng thuak ngam ding. Na thuman na thu laigilte mite hong langpan mah leh, khekhia in tangko ni, sakhia in gen teitei ni. Sawltak Paul ute lawmta bang, nangma nasepna hangin thonginn mialpi sung hong kitun mah ta leh, thonginnpi kiloksak, thong kongcingte pianthakna, na vangliatna kong ngen hi Topa. Bua nunung hong zu ding ngai bang kong ngai. Na nasem Stephen bangin thuak ding teng thuak ngam ding. Na thuman na thu laigilte mite hong langpan mah leh, khekhia in tangko ni, sakhia in gen teitei ni. Sawltak Paul-te lawmta bang, nangma nasepna hangin thonginn mialpi sung hong kitun mah ta leh, thonginnpi kiloksak, thong kongcingte pianthakna, na vangliatna kong ngen hi Topa. Kua nunung hong zu ding ngai bang kong ngai. Na nasem Stephen bangin thuak dingte thuak ngam hi. Na thuman na thu laigilte mite hong langpan mah leh, khekhia in tangko ni, zakhia in nget teitei ni. Kua nunung hong zu ding hai bang kong ngai. Na nasem Stephen bangin thuak dingte thuak ngam hi. Na thuman na thu laigilte mite hong langpan mah leh, khekhia in tangko in, zakhia in nget teitei ni. Khekhia in tangko in, zakhia in nget teitei ni. Topa'n mimal kim thupha pia ta hen. Le din lamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi-in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Sumpite ap ni. Topa, tuni na Sabbath ni siangtho na ta hizah hong kaikhawm in ah, nangmah bia dinga kong pai laitak un ah Topa, kote in nangma kiang pana ka ngah uh sumte kong kaikhawm uh hi Topa. Nangman a piakhia mimal khat kimciat thupha hong piaksak inla, a sep a bawlna vuah lawhcin daupaina le cidamnate hong piaksak in ah, mailamah zong hih sangin ah Topa, nangma adingin a tamzaw semsem hong piakzawhna uh hong suaksak inla, bek tham loh kong piaksa uh Topa, sumpite ahi zongin, sawma khatte, lawmbawmte le citpiaknate, Topa, nangma minthan nadingin hong zangsak inla, nangman a siangtho, a limci, a namtui-in hong sansak in ci-in Jesu min suangin na hehpihna ngenin kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hatthotna le apna hong neihsak Siamangpu hong donsak ahi Pa Kim Neu le Khai Note ahi zongin ah, tuni-in ah phatna la hoihtak mai hong saksak papite le numeite, nupite ci pong mawk le maw. A laka khat bel pa kiukiau in ah, a ianga sawt lo a papi ding a i deih man hi ei maw. Ena, tuni-in ah Topa min phat a tate Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah, Siapa i Lai Siangtho tel tua sim ni-in ah, tua khit ciangin ah, choir, no, choir group te hun pia in ah, tua khit ciangin ah Siapa in ah hatthotna hong nei ding hi. Tuni-in ah Siapa i Lai Siangtho telna Paunak a lian 3 a neu 26. Paunak a lian 3 a neu 26. Hi in ah, thulu ding pen Khazih galkap, ahi na, Khazih galkap hi. Paunak a lian 3 a neu 26. Bang hang hiam cih leh Topa in a muanhuai-in nang hong kem ding a, siatna hong tuaksak lo ding hi. Khatvei sim kik ni. Bang hang hiam cih leh Topa in a muanhuai-in nang hong kem ding a, siatna hong tuaksak lo ding hi. I Lai Siangtho simna Topa in thupha hong piaksak ta hen. ZAC Choir Group, Jesu min tawh sam ni leh. hehpih lamdang hong het in ah, tuipi thuk sangin thuk zaw, mual sangin sang zaw. Lamdang hehpihna kicing, kei a ding kicing. Ka mawhna teng khempeuh sangin lian zaw, ka zumna teng sangin zong lian zaw. A manpha mahmah Jesu min lian phat un, phatciat un. A manpha mahmah Jesu min lian phat un, phatciat un. Lungdam hang ei. ZSC Church Choir siam taka Jesu min lian penpen hong phat a tate Topa'n thupha piaksak ta hen. La siam lua kisa a sak kik bang pen, sanggam RC te thungetna bang thawk liang kai ve maw, zauzau kei. Kei bang hi leng a lo man lo ding kai ciang a maw, siam hong sa lua e maw. Topa'n thupha piaksak hen la, tuni in ah, tawmkhat ka gen nop ah, MAFM ci-in ah den a mate, Myanmar Adventist Fellowship, Malaysia ci-in ah ARM panin ah i khel hi in ah, tua takah siate le upate kipawlkhopna ah, kei pen president hi in ah, tua khit ciangin ah Sia Pastor Win Lah Mawng pen, secretary maw, secretary, amah a thuzekpi, thuciamtehpi hi in ah, tua khit ciangin ah Pastor Dam Mang pen amah sumkempi hi maw, sumkempi hi in ah, tuni in ah eite hatthotna hong pia ding Pastor Dam Mang hi in ah, Pastor Dam Mang pen Topa'n thupha pia in ah, amah, Miamiah panin ah business tawh maw, sangman in ah Adventist lamte dan le Adventist thianthuat a cih dan a mate, neu tung pan ah khangkhia Topa thupha piak hi in ah, tua khit ciangin ah Topa'n thupha pia in ah Siamah Ngaih Kim mate, Siamah Ngaih Kim a lawmnu zong hong kikhawm thei ahih manin ah lungdam hang, amah zong pen, Miamiah thuat mah mate. In ah nupa un ah etteh tak mahmah hi. Pasian in ah thupha pia in ah Tang Joseph, Lia Esther, tua khit ciangin ah Phawkno tawh, Khualpu tawh maw, tanu nih, tapa nih nei uh hi ci maw. In ah Siapa Topa'n thupha pia in ah Topa'n ama nasem ding na sam a, a lungsim ah kei kicing kei veng aw zong a cihna ciang dong om ding ahi hangin ah Topa in ah a kicingte sam masa hi lo in ah a sapte kicingsak hi. Halleluiah. Tua manin ah, ama nasepna Topa'n thupha pia in ah a nasepna a huh ding mate in ah, zi hoih tak zong pia ahih manin ah lungdam hang. Amah bek hong pai lo in ah tuni in ah sianu tawh hong pai a, sianu in ah amah support bek tham lo in ah time keeper zong a sepna mel mate, tua bel amau kikal ah om sam in cin. Tuni in ah Siapa hun zangsak ni in ah amah zong kei tan mah hi in ah, ahi hang ka sau uh hang a hun sau lo khol lo e maw. A kisam teng a lungsim a om teng a na het lo in ah hun tampi om lai e maw. Nai 1 le a lang hi pan in ah, kisam bang maw, ei pawlpi a i kisap bangbang tuni in ah Topa i piak ahi ama thute a hawmsawn ding in ah Jesu min tawh a sam hi ni le khut bengna tawh muak ni. Halleluiah. Khai le hih dan a hun manpha ngah thei manin ah hun kilawm hun manpha hong pia Pasian tungah lungdam ko hang. Vekpi tungah Sabbath thupha. Kicing takin mate meisan nang neihsak sipa tungah lungdam hang. In ah, hih dena sipa nang meisit ngen khin in ah tua pen, biakinn lina ci ni maw, a masa pen bel hi leh Sia Mang Bawi in zang in ah PAC ah, tua khit ciangin ah SDC ah Sia Daniel in zang in ah SAC ah, Sia U Lam Mawng in zang in ah, tua lai, in ah amau pen bel hun zat ciangin ah nai 1 le lang ta bek ngen maw. In ah tua ngeina khat zang ding ka ci leh, ya, siapan meisit in ah maw tua, tun bel control ci ding hiam, remote control khat pai mawk in ah, ahi hangin ah, A nuam thei pen na tun maw, na tun la, ngen ni teng ngen ciatciat lel ni maw. Hun zong kipia nuam khol lo dih ciang maw ta tu kum bang. Ina. Hai le tuni ina bang kikum nuam hiam ci leh, i thulu ding bang a leh, Khazih galkap. Khazih galkap. Kua le Khazih galkapte? Kuate hi ding a le Khazih galkap? Ya, siate maw, taka mai ding, mai a tute maw. I veka maw te, i veka. Tua galkap le i commander ding kua, i tan, i bu ding kua? Jesu. Jesu maw te, commander ding. Tua le galkapten pen amau i commander pa thu a mang hia le? Mang maw te, a mang lote bang ci? Dan pia, kithuat khasak. Ina, tunin pen i thungen ding leh pen bel i commander pa Jesu, ei pen galkap, thu man kei leh kick out ding. Dan ngah ding. Ina, a tua ka bel tua teng hi ziau ve. Ai hang ina tun tua teng susuk ni maw. Ina, Timothy nihna a lian 2 a neu 3, simkhawm ni, Timothy nihna a lian 2 a neu 3. Timothy nihna a lian 2 a neu 3. Hehpihna tawh, na khat TDB pan, version pan en dia. TDB version pan ci ni maw. Ok, ci khawm ni leh. Khrist Jesu galkap hoih hihna tawh thuak dingin a kisam khempeuh na thuak un. Kua galkap hoih cia leh, Khrist Jesu galkap hoih hihna tawh bang ci ding? Na nuamsa un ci na, na mang hialhial un ci na, ci lo maw te, bang ci ding? Thuak ding, thuak ding teng thuak ding ci. Hai le hi takah, hih pen bel Paul in a ci ni maw, Paul in Timothy a hi na. Christian khat hi nak le pen bel nuamsa ding, lungdam ding, enjoy ding a ci na, ci lo na bang ci ding? Thuak ding, thuak ding teng thuak in ci, a nuam dia. Hai le, Paunak a lian 3 a neu 26, i kamnan nga, i thubulphuh sim kik ni le, Paunak a lian 3 a neu 26. Paunak a lian 3 a neu 26. Bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, Topa in a muanhuai in nang hong kem ding a, siatna hong thuaksak lo ding hi. A le takah lametna lianpi khat om leuleu ei. A le hih thute ki-um suk ni maw. Nidang cih mah bangin ah ei tapidawte maw te, Jesu nungzuite ahi le pen bel, Paul in ah thuak ding maw te, Khazih Jesu galkap hoih hih theih nang un ah thuak ding teng na thuak un ci hi. Tua manin ah, a min in ah maw te, tapidaw Seven Day hi lo ding in ah maw te, biakinn kikhawm den ding ahi zong, a thu in ah tua dan ding hi lo in ah, eite in ah, i thuak ding, i dintan ding ahi hi. Hih takah leng pen bel khat vei ciangin ah, Jesu galkap hoih hih nangin ah maw te, i nopsak ciang, i tupha san ciang pen bel baih deuh ahi na. Ahi hang khat vei ciang i thungetnate hong kidawng lo ahi zong, takah Malaysia bang hi le sum le paite kicing lo ahi zong, i innkuanpihte ahi zong maw te, mite in eite hong langpannate ahi zong, tua khit ciangin ah dam lo deuh pha deuh maw te, nungkiatna khawng ahi zong, bawlsiatna cian khawng tampi i lampi pen haksa thei ding hi. Ahi hang tuate kong bang pen ah Topa'n bang ci a, thuak in kawmpih ding hi ci hi. Jesu in ah eite pen bel galkap ding hong sam in ah, a paritat ding, a en ding a hong sam hi lo hi. Maw te, khatna ciapteh ding in ah paritat ding, takah mipi a sem ding a hong sam hi lo hi. Bawlung pawi en leng pen, bawlung kisuite en leng pen, bawlung kisuite pen suak ngamta ci ni maw, amau pen tai. Ahi hangin ah a paritat ten pen bang ci a, hawmthawh maw te, kihawmthawh, oi, tua dan hi lo a, tua dan hi lo a ci a na kihawmthawh thei zel hi. Ina, tua dan mah in ah zong hih ei i pawlpi sungah zong maw te, khat vei ciangin ah, i siate tua dan hi lo a, ahi zong maw te, hih tua dan mi cimawm hi ven, tua dan va huh lo a, ahi zong kihawmthawh thei hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho in bang ngen a leh, eite pen Khazih bang a galkapte hi hang. Tua manin ah eite in ah maw taw, hih gal kidona, hih battlefield ah maw taw, semkhawm ding, mabang khawm dingte hi hi. Hai leh eite in ah maw taw, kua lamah mapang hi hiam? Eite pen kua tawh kisai hi hiam? Kua tungah citak ding hi hiam? Maw taw, Jesu, eite ahih leh pen i commander pa Jesu ahi hi. Tua hi mah Jesu ah citak ding. Eite in ah Jesu in bang ci a leh, kei nong it leh ka thupiakte na zui un. John 14:15na sung maw taw. Tua hi ciangin ah eite a lem hun ciang maw taw, a senpi ciang bek a Jesu nungzuite hi lo dingin ah, Jesu aw, bang sem ding deih na hiam? Maw taw, i nuntakna bang sem ding deih na hiam cih i kan ding ahi hi. Tenai i thubulphuh ah bang maw taw, hih haksate a thuak zo ding, Paul in ah maw taw, haksatnate a thuak zo dingin ah hong sam hi hi. Hih pen bel tu hun ah popular message zong hi khol lo maw taw, mi a le pen bel prosperity gospel khawng tangko ziazia maw taw. Ahi hangin ah Paul in ah pen eite pen hih haksatnate pen thuak zo ding ci-in ah hong sam hi. Johan a lian 16, a neu 33na. Johan a lian 16, neu 33na simkhawm ni maw. Keimah, ci ni leh, keimah tawh na kipawlna uh hangin lungnopna na ngah theih nadingun hih thu a hong ngen ka hi hi. Leitung gimna na thuak ding uh hi. Ahi zongin keimah in note nate zo khin ka hih manin lungmuanin na om un, a ci hi. Maw taw, takah leitung gimnate na thuak ding uh hi. Ahi hangin ah bang ci a leh, keimah in bang ci a, leitung ka zo khin zo hi. Note pen lungnuamin om un, ci hi. Hi takah Jesu in ah pen bel note natna haksatnate thuak lo ding ci lo maw taw. Leitung gimnate thuak ding hi uh teh, ahi hangin ah lungnuamin om un, keimah in leitung ka zo khin zo hi, ci-in ah hong kamciam hi. Hih hong kamciam pa in ah eite haksatna kawmkal ah hong tonpih tawntung ding cihna hi hi. Late nam, Paunak a lian 3, a neu 26na, dena i simsa maw te. Bang hang hiam cih leh Topa in a muanhuai in nang hong kem ding a, siatna hong thuaksak lo ding hi, maw taw. Muanhuai in ah nang kem ding, confident takin ah om ding hi hang. Siatnate in thuaksak lo ding hi. Hih pen bel ei galkap maw te, Khristian galkap, Khristian galkapte dingin ah muanhuai penpen khat hi hi. Eite pen bel thanem hi hang maw te, ahi hangin ah thahat kua, i commander pa, i Topa pen thahat hi. Eite pen bel lau thawng thei hi hang, ahi hangin ah eite i commander pa maw te, makaipa Pasian pen hangsan hi. Eite in pen maw te, piang ding pen thei kei hang, ahi hang Pasian in a khempeuh piangsak thei, a khempeuh hih thei hi. Tua hi ciangin ah eite in ah muanhuaina khut sungah om thei hi hang. Hai le hi takah Desmond Doss. Desmond Doss a cihna zang i uh hiam le naupangte. Ei Seventh Day Adventist te mah ci ni maw, amah pen bel galpi nihna hun sungah galkap dinga lut, ci maw, galkap dinga lut. Ina amah pen bel galkap dinga lut ahi hang pen thau tawi ngam lo, thau tawi nuam lo. Ina miten bang ci a le, tua thau tawi nuam lo ciang miten pen bang ci, zahko, meidawi. Hih pa pen meidawi lua ci maw taw. Ahi hang pen aman pen a upna, a maisanna khat pen hoih taka len kip sinsen hi. Amah pen bel hih kidona siavuan maw te, siavuan hi ina, aman pen bel tua dana mite zahkona maw te, mite i sim, thau tawi ngam lo ciang mite zahkona neih hangin aman pen amah i upna, amah i sanna pen bel hoih taka len kim sinsen ina, hih kidona pen aman pahtawina khatna hi. Bang hang hiam cih leh, amah i sanna dan hi leh pen bel mite huh ding maw te, mite a liamte pen kem ding, bangzah ta ina, lauhuai mah ta se leh pai maw taw, pai ina a liam khempeuh pen nang na min bang hiam, bang pawl pan na hiam, PYC pan maw, ZSC pan maw cih dong man sese lo ina a liam khempeuh pen deidan om lo tak ina huh ina panpih maw taw. Ina, hih dana, a man khensatna tawh mate, Khaising galkap hoih hih ding khensatna tawh pen, amah i khensatna mah bangin ah, mi khempeuh na huh in ah gualzawhna na ngah hi. Pasian ompihna tawh gualzawhna na ngah hi. Tua manin ah eite in ah mate, Khaising galkap hihna tawh a hun tun ciangin ah khensat pah ding, khensat pan ding hi lo mate. In ah tuma in khensat ding, bang khensat ding hiam cih leh, gentehna bang tun ei Malaysia bang hi leh, Sunday law tun ciangin ah hoihtak khensat pan ding, Sabbath ni hoihtak a tang pan ding cih lai zong mate. Hi pan lo ding, a hun tun ciang, haksatna tun ciangin ah Topa zuan pan ding hi lo a, tuma mah in ah i zuat ding, tuma mah in ah i khensat ding kisam ahi hi. Hi leh hih kidona galphual pen bel a pualam vive long hi lo in ah a sunglam zong hi hi. Cinopna pen bel hiah Ephesian, Ephet a lian 6 a neu 12na, Ephet a lian 6 a neu 12na Paul in bang na ci hiam cih leh, ei simkhawm ni leh, eite do pen leitung mite hi lo a, vantung huih laka om ukna aana a nei, hih leitung khuamial a uk a tuamtuamte ahi hi. Kua hi ding a le khuamial uk a tuamtuamte? Mate hih lungsim, mate hih Kha Siangtho, Kha nin, mate hih dawimangpa i galdona, eite in ah a do i hi hi. Hih galdona pen bel i lungsimte zong, mate i innkuan sung ahi zong, bangci dan do thei ding hiam, mate i nupa kal sung ahi zong, i tate khuam kal zong, i hun mahmah ahi zong, mate i sum le pai tawh ahi zong, tua khit ciangin ah i gamtat luhekna tawh ahi zong, mate i upna mahmah tawh zong dawimangpa in do ding hi. In ah, i zakzak ngen mah bangin ah mate a lauhuaipi in ah dawimangpa pen pai lo ding in ah, hihte panin ah ei kigin lo laitakin ah, dona gal sungah kitum thei ding hi. Tua manin ah hih galdona eite in ah bangci dan thuk thei hiam cih leh, khatvei ciangin ah mate leitung khua hun paizia tawh kizui in ah buai lua ahi zong, mate buai lua in ah thu ngen man lo in ah, taikhia val ci ahi zong, mate Lai Siangtho sim man lo ahi zong, kihawm hunte ah kihawm man lo ahi zong, tua khit ciangin ah, a tuamtuamte ngaihsutnate zong mate, hih in ah, hih le hang in ah i pukpah lo hang in ah i kha lam nuntakna pen bel kiam in ah mate, tha, Pasian, dawimang zetna pen kituak thei hi. Tua hi ciangin ah hih galkap khat in ah pen bel training kisam, mate training kisam. Galkap hoih hih nang pen training om kul mate, training om lo pen ah galkap hoih kihi thei lo hi. Tua bangin ah Christian hoih hih nang in ah pen bel training mah kisam hi hi. Hiah, Christian galkap khat hih nang in ah nambat khatna pen thu ngen ding, mate thu ngen ding. Thungetna in pen vanglian hi, i theihsa mah thungetna. I Topa Jesu Khrist mah zong pen Pa tawh kiho lian, thungetna tawh ma na pang hi. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho mate, Topa thubu sim ding. Jesu in ah dawimangpa i zetna pen bangci dan a na do a leh, Lai Siangtho in ci hi, mate Lai Siangtho in ci hi, man na bulphuh hi. Tua khit tak ciangin nambat thumna fellowship, mate fellowship. Hih pen bel thupi mahmah ci ni maw. Ei bek tuamtatna, ei bek omna zong pen hoih lo, mate hoih lo. Hih kihopna hunte ahi zong, Hebru a lian 10 a neu 25na simkhawm ni leh, Hebru a lian 10 a neu 25. Mi pawlkhatte le, mi pawlkhatte in kikhop a pelh bang hi loin, eite in kikhop khawmnate pelh loin om ni. Topa hong pai ding ni hong naina thu thei i hih manin khat le khat kihanthawn semsem zaw ni. Mate ta, kikhop pelh lo ding, khat le khat kihanthawn semsem zaw ni ci. Ya, This Day with God cih lai mai, 125na, Ellen G. White a sung bang thei ci hiam cih leh, Pasian mite, mate, Pasian nasemte pen bel hih kigawm khawm ding hi, mate, kigawm khawm, om khawm, sem khawm ding hi. Khat le khat haksatnate, mate, kicin lohnate pen bel kihuh diamdiam ding hi hi, a ci hi. Tua khit tak ciangin ah, nambat lina, service, mate, sem ding, semkhia ding. i upna pen bel i sepkhiat ciangin ah hong khangto zaw pan hi. Hih mi i thungen khawng ngaingai zong tua bel hoih mah, ahi hangin ah tua sangin ah ei mahmah in hihkhia hawmkhia leng pen bel i upna pen bel hong khangto zaw suak ahi hi. Hai le, khatvei tak ciangin ah mate dena le om khawm ding le, khatvei tak ciangin ah hiah Khristian galkap khat ahih nak leh pen bel khat guak zong om kul zong om thei hi. Ei guakin bang ciang hiam cih leh khatvei ciangin ah innkuanpihte in phal lo khawng zong tawh i lawm le gualte khawng, i lawm le gualte khawng pan ahi zong maw tawh i tuamtetna cih dan khawng zong, naseppihte khawng ahi zong, i Khristianpih mahmahte kiang pan ahi zong i tuamtatna khawng zong om thei ding hi. Ahi hangin ah hih en leng pen bel amaute tawh kibat lohna mate, amaute tawh kithuah lohna en, Elijah zong en leng pen bel Elijah in ah hih mi khempeuh in ah Baal, Jezebel nungzui in ah Baal bia ngiangiai ci leng maw. In ah hih tak pan Topa aw, nang lamah, kei lamah bang om lo hiam ci-in na khasia mah hi hang nan Jesu in bang ci a, Pasian in ah mi tampi tak om mate, tul bang a om ci hi. Mi pawlkhatte in pen eite hong telsiam lo ding hi, ahi hangin ah Pasian in ah eite pen hong tel tawntung pa ahi hi. Hiah Daniel en leng pen bel, Daniel in ahih leh pen bel ama nuntakna maw tawh hih mite banga om maimai lo ci ni maw. Daniel lian 1 a neu 8na, Daniel lian 1 a neu 8na sim khawm ni maw. Daniel in A man ve a lungsim ah khentatna kip nei ci ni maw. Kha le Daniel in innpi innsung an le leng zu tawh a pumpi thanghuaisak loh nadingin a lungsim khentat hi. Amah in innsung manglianpa Aspenaz kiangah tua banga an a piak loh nading a ngen zaw hi. Hai le takah Daniel in ah khentatna man khat na nei hi. Hih Babylon kumpi in ah pa in ah pressure mate hih santatna a tuamtuam a neih man ah a lungsim zawk hih dan a khentatna man na nei khin hi. Ni khat a mawtaw thum vei thu ngen ding. A langpangten kumpipa kiang ngen in, himah ta se aman a piang ding pen thei, ahi hangin ah aman pen tua pen nusia tuan lo in ah, amah i upna, amah i sanna pen na lian kip tawntung hi. Ahi hangin ah Pasian in ah tua man ah honkhia tuan lo in ah, Pasian in ah humpinelkalte khut sung pan in ah mawtaw tua dong ah na tonpih. Cinopna pen bel thu a nget, thu ngen, cinopna thu ngen. Ahi hang thu a nget hangin ah hih humpi khut sungah kikhia veve, kikhia veve, ahi hang a khiat veve hangin ah tua sung pan ah Topan na ompih veve hi. In ah tua ciangin ah ei mial khat ciat zong mawtaw i humpi kuang, humpi huang sung pen kibang lo ding, pawlkhatte i haksatna kibang lo ding. I nasepna ahi zong mawtaw, sum le pai ahi zong, innkuan sung ahi zong haksatna tuamtuam om ding. Khat le khat ziatnate ahi zong, lungkiatnate ahi zong om ding hi. Ahi hangin ah hihte panin ah mawtaw Topa in ah suaktak hemkhia lo, cin maw, hemkhia lo. Ahi hangin ah hihte ah hong ompih, Daniel bangin ah humpi kuang sungah Topa in na ompih zaw hi. Khristian galkap mawtaw, Khazih galkapte in ah pen bel hih haksatnate pen bel te panin ah, hih galdona panin ah a kihemkhia ding, a tankhia dingte hi lo hi hang. Haksatnate pen bel i tuah tak ciangin ah Pasian in ah pen eite hong nusiatna hi lo hi. Tua Roma a lian 5 a neu 3 le 4 in en khawm ni maw. Haksatna in ah bangci dan a hi zaw hiam, mawtaw haksatna eite a dingin ah i gamtat hoihna dingin ah hong picingsak zaw, hong hanthawn zaw hi hi. Roma a lian 5 a neu 3. Ok, sim khawm ni leh. Haksatna i tuah laitak nangawnin i lungdam veve hi. Bang hang hiam cih leh haksatna in thuakzawh hatna piangsak a, Thuakzawh hatna in Pasian pahtakna hong ngahsak a, ama hong pahtakna in lametna lianpi hong neisakna thu i thei hi. Hale taka haksatna ina pen bang ci a leh thuak zo mate, thuak zo hatna neisak hi. Experience hoih mahmah neisak hi. Pasian pahtakna ngahsak hi. Tua ina pen bang neisak a leh lametna lianpi nei thei hi hang. Mihingte pen lametna um nawn kei leh pen nuntakna dong pen man nei nawn lo suak hi. Tua ciangin ah hih haksatnate, hih i thagui mate, i thatangte pen bel hih dana tawlnga hih lian leng pen bel bang ci a leh haksatna thuak kei leng pen bang ci a tha bei semsem ahi na, exercise bawl ding tha dah leng pen i tha khong nim semsem e. Ahi hangin ah exercise bawl dingin ah mate, haksatna thuak khawm hi leng pen bel i tha khauh semsem in ah, tua mah bangin ah i upna zong pen haksatna i thuak tak ciangin ah upna zong pen khauh semsem zaw ahi hi. Hai na hi takah, Eric Liddell a cih pa i thu en ni maw. Amah pen bel Scottish missionary hi na, Sen ngam ah mate, Sen ngam ah a pate pen Sen ngam ah missionary sem ci ni maw. Tua Sen ngam ah piang hi na, amah pen bel tai hat mahmah te, tai kidem a pi tama ina kimawlna mah hat mahmah hi. Ina aman pen bel a upna pen len kip siset. Ina hih pen bel ei pawlte hi kei na, Sunday te ci ni maw. Ina aman pen khat vei tak ciang na hih Olympic ah pen bel meter 100 tai kidemna pen bel amah tua lai Sunday ning hi ta. Ina aman tua lai pen bel tai lo ci ni maw, tai lo, tai le pen bel sui ta ci ngah ding a hat pen ci ni maw. Ina ahi hang ina a kik ciang ina tua dan khat om leuleu ina, meter 400 tai kidemna pen sui ta ci khat ngah hi. Ina aman pen bang ci hiam cih leh hih leitung gualzawhna mate, leitung gualzawhna sang ina mate, amah upna pen len kip, amah cihtakna pen thupi sa zaw hi. Hih leitung gualzawhna hih trophy te hi le pen bel temporary mate, tawm lo kha sung hi ding a, ahi hang ina hih amah i character mate ahi le pen bel a tawntung a ding ahi hi ci hi. Tua manin ah eite in ah Jesu a dingin ah i sup ngam ding kisam hi mate, Jesu a ding i sup ngam ding kisam hi. Ei mimal in ah mate, personal in ah kidong leng, i nasepte ahi zong mate, hih i popular nang ahi zong Jesu a ding i sup ngam hiam? Promotion te khawng ngah dingin ah ahi hang tuate panin ah Jesu a ding i sum ngam hiam? I lawm le gualte ahi zong, mite i telkhialhnate ahi zong, i nopsak nangte panin ah Jesu a ding i sum ngam hiam? Marku a lian 8 a neu 36na, Marku a lian 8 a neu 36na sim khawm ni maw? Mark a lian 8 a neu 36. Mi khatpeuh in, a le, ci khawm ni le, mi khatpeuh in, mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi a suplawh leh bang phattuamna om ding ahi hiam? Maw, tua hi ta, leitung buppi sangin ah i nuntakna, i tawntung nuntakna, maw tua, i kha nuntakna suplawh leh bang phattuamna om ding na hi hiam? Hele hiah, J.N. Andrew, John Nevin Andrew. Pa pen bel ei tapi, ei SDA missionary a pai khia masa pa, ci ni maw. Ina amah pen bel Europe gam ah 1874 na missionary a pai khia. Ina aman pen bel missionary a paikhiatna pen bel nuamsa ding, a nuamsa ding a paikhia hi lo. Mate, comfortable taka paikhia ding a hi lo. Aman pen thei, missionary te i omzia thei. Ahi hangin ah aman pen paikhia nuam. Bang hiam cih leh hih ngamdang ah, mate, ngamdang ah pawl, ngamdang ah pen missionary gospel pen kisam hi ci man tel, man tua pen um siset ahih manin ah haksatna thuak dingin ah paikhia hi. Taka Khazih ngalkapte in zong, mate, eite in zong hih ei in ah bang semkhia thei ding hiam, mate? Koi lai mun ah semkhia thei ding ka hiam? Bang dan in ah pawlpi pan ahi zong, mate, ngah thei ding ka hiam? Kisatan ding bang hiam? hi zaw lo in ah maw taw, ei Khazih galkapte in ah i ngaihsut ding in ah, ei ZSC te in ah pawlpi pan in ah bang ngah thei ding ka hiam, hi zaw lo in ah pawlpi a ding in ah bang sem thei ding ka hiam, bang Pasian a ding ah bang sem thei ding ka hiam cih ding ahi hi. Tak ah Jane Andrew tungtawn in ah maw, Khazih galkapte maw te, galkapte in ah a galkappih a lawm ding gualte maw te, a lawmte pen a kepcin ding ahi hi. Tua mah bang a kepcin, kikem cing cin hi maw ta, tui tauh ni a ku. Hih Jebol Jebette pen bel galkapna sungah pen bel galsinna, a lawmte khat liam le pen bel kihuh tangtang maw te, kipuak, kinawnkhia tangtang. Tua dan mah in ah ei pawlpi sungah zong pen a liam a bai khat om leh, a lungkia khat om leh pen bel nusia lo ding, zahpih lo ding. Oi, nang na thuak ding mah hi, na gamtat zong sia lua hi ven, Pasian in dan piak hi ven, ci dan a zahko lo ding in ah bang ci ding, tha pia ding. Galati a lian 6 a neu 10, Galati a lian 6 a neu 1-na simkhawm ni maw, Galatians 6:1. Ok, simkhawm ni leh. Sang, mi khatpeuh a gamtakhia a om ciangin Kha Siangtho deihna bangin a nungta note in tua a khialpa Aman in gamtat kik nadingin thunem zangin na huh un. Note in zong amah bangin ze-etna a thuak loh nadingun na kikem un. Maw, tua takah aman in a gamtat kik theih nadingin thunem zangin na huh un. Maw, tua takah restore kik ding. Eite pen, amaute pen blame lo ding, maw te, mawhsak lo ding, a siatkhoi lo ding in ah restore kik ding hi hang. Eite zong tua dan mah i puk khat lo na kikem ding hi hang. Hale, Khazih galkapte in ah i lungsim i kepcin ding thupi hi, ci, lungsim kemcing ding. Paunak a lian 4 a neu 23-na ni leh, Paunak a lian 4 a neu 23. Khazih galkapte in ah bangci dan a lungsim kemcing ding hiam? Lungsim kepcing ding bangzah tan thupi hiam? Sim ni leh, na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a, na neihsa manpha pen bangin na kep ding ahi hi. Maw te, takah lungsim ngaihsutna pen bangci a, nuntakna nak hi a, na neihsa manpha pen bangin na kep ding ahi hi, kepcing ding ahi hi. Gal kidona galphual pen koi pan kipan hiam cih leh i lungsim pan kipan hi. Bang en na hiam maw te? Khazih galkapte bang en hiam? Bang ngai hiam? Bang sim hi hiam? Bang tawh, bang dan a kiho hi hiam? Bang teng ngaihsun hi hiam? Maw taw. Tua i ngaihsutna in ah pen, tua i etna in ah pen i lungsim a hong influence in ah, tua pan in ah, Satan zong pen tua thei, maw te, tua thei man in ah, a hoih lo lote ngensak ahi zong, Philippi a lian 4 a neu 8-na khat vei simkhawm ni leh. Philippi a lian 4 a neu 8. Te aw, a tawpna ah kong gen nop thu in, a hoihna a pahtak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. Tuate in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi hi. Maw, tua takah a hoih le a pahtakhuai thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. Tuate man bangte a leh, a man, thuman maw te, thudik, thutang, a siangtho, a deihhuai, a pahtakhuai thute ahi hi. Hale, tapidaw galkapte na hi leh pen, nungkin hun ding zong nei ding hi, paikhiat hun maw te, paikhiat hun zong nei ding hi ci. Takah, tua dan a paikhiatna in ah pen pilvangna hi. Joseph en leng. Joseph in ah pen bel Potiphar i lawmnute pen man kinial, kam kinial lo. In ah man bangci a taisan, maw te, taikhiatsan. Tua hi ciangin ah khatvei tak ciang hih taikhiatsanna maw te, taikhiatsan zawhna pen zong hangsanna pi khat ahi hi. Kua tawh kiho, kua tawh kam kisel mate, kua tawh kizom ahi zong, na veng na pam ahi zong, hih haksatna, hih zetnate pen taikhiat theih ding thupi hi. Pasian in ah pen hih a galkapte pen bel a puk lo dingin ah kamciam lo hi. Peter en leng, Peter puk hi hang, Peter puk mate. David en leh Elijah te zong pen tha na, nung na ki mahmah, thadem mahmah. Thomas en leng pen bel tantai ah pi na nei. Mark en leng pen bel hih a first missionary mate, Paul le Barnabas tawh AD 48na a pai ding pan la na nungkik. Ahi hang in hih nungkikna mate, hih kiatna na pen bel a tawpna hi lo hi. Jesu in ah Peter a kiat hangin ah Jesu in ah pen restore kik hi. Tua hi ciangin ah hi takah eite zong i puk hangin ah Pasian in ah hong phongto kik hi. Dawimangpa in ah pen bel tua dan i puk tak ciangin ah, oi, nang pen man ta cei, mate, nang pen pabai ta cei, ci lungsim suak hong guan hi. Ahi hang Jesu in ah pen bel, ka ta aw, bang ci a, come back, ka leh kik in, ci hi. Jesu pen bel galkap mate, perfect soldier, eite i et, eite i lamlakpa ahi hi. Jesu pen bel en leng mite i simmawhna na thuak hi, mite i nialna na thuak hi. Singlamteh tungah na kithat hi. Mite i pampaihna na thuak hi. Hebru lian 12 a neu 2na, ni maw, Hebru lian 12 a neu 2na. Eite hong makai-in i upna hong cingtaksak Jesu mitsuanin nei ni. Mailamah a ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna a thuakin, tua ciang tokhom tungah a tu hi. Jesu in ahih leh pen mailamah a ngah ding lungdamna hangin mate, mailamah eite in ah mate, tua i Jesu i thuakna hangin ah eite in ah i ngah ding lungdamna hangin ah aman maizumnate thuak in ah na thuak ngam hi. Eite in ah ahih leh pen tu in ah a gualzo dingin ah i do, a dote hi kei hi. A gualzo pa lamah panga a dote hi hi. Tua hih sentence pen kibang dektak mate. Eite in ah pen bel a gualzo dingin ah a do hi kei hi. Ahi hangin ah a gualzo pa lamah panga a do i hi hi. Jesu in ah pen na khempeuh hong zosak zo khin zo hi. Tua ciangin ah eite in ah pen bel a zopa lamah pang in ah do hi manin ah pen bel zawhnop ding in ah eite in ah lametna lianpi nei i hi hi. Tua ciangin ah haksatnate eite in ah I hope I can win hi lo ding in ah mate. Pasian in ah pen zo khin zo hi. Tua ciangin ah eite pen a zopa tawh i kisai hi. A zopa lamah ka pang hi. I hi hi. Tua manin ah eite in ah mate i nuntakna Kha Siangtho galvan, Pasian in galvante i mangngilh loh ding thupi hi. Efesa a lian 6 sungah kimu thei hi. In ah thumanna mate, thumanna kawngak ahi zong, upna kawngakte zong mate, thumanna awmte ahi zong mate, hih upnate ahi zong, hihte pen bel eite in ah i paipaina i thuah tawntung ding ahi hi. Ahih leh i nuntakna mate, i nuntakna galphual, i phone-te, i phone neihte mate galphual zong na hi thei hi. Bang hiam cih leh zingsang mate, zingsang i thawh simin ah, Pasian i lutsak ding kimlai pen bel hih leitung thu tuamtuam tawh i lungsim pen kidimsak thei hi hang. Hih WhatsApp-te zong, Messenger-te zong, news-te zong ki-en masa in ah, a taktak ahih leh pen ei Tapidaw te ahih leh pen zingsang i thawh simin ah Pasian tawh kiho masak ding pen bel hih leitung tawh kiho masa thei zel hi hang. Tua ciangin ah hih i phone-te maw taw, i device-te pen bel galphual lianpi zong na hi thei hi. Tua ciangin ah hih i lungsim sungah maw taw, leitung thute i dimsak ma-in ah Pasian Kha Siangtho, Pasian thute dimsak, lutsak masa ding hi hang. I mission field pen koitak hi ding hiam maw taw, khatvei tak ciangin ah, eite in ah maw taw, oi, missionary, nidang a missionary paite, ei hangin ah missionary pai nuam ing, ahi zong kici, kilunglut thei hi. Ahi hangin ah a masa in ah missionary, mission field ding pen koitak hiam cih leh i innkuan sung hi masa hi. In ah, i pasal in maw taw, nang i itna lunggulh hi. I zi in ah ei i itna, ei i thekkhialna lunggulh hi. Ei i thapiakna en hi. I tate in ei le ven bel eite ngamtat dan hong en hi maw taw. Eite ven missionary te hi hang maw taw, missionary paipaite hi hang. Tua ciangin ah i tate ahi zong, i nute, i pate, i respect nate ahi zong, i family, innkuan a thungetnate ahi zong maw taw, tuate in ah mission field lianpi khat ahi hi. Tua ciang khangnote in maw taw, ta khangnote in zong pen bel Jesu Pasian in ah maw taw, i khum in dangpa in ah nang pen hong deih hi. Note pen ahih leh zingciang a dingin ah pawlpi a dingin ah zingciang na hi kei uh. Tuni a ding maw taw, tuni mahmah dingin ah pawlpi a dingin ah kisamte na hi uh hi. Pasian in ah pen tuni mahmah in hong zang thei hi, hong zang nuam hi. Samuel en leng pen bel naupang no cik ahi hangin ah Pasian in hong zang maw taw. Daniel te, Joseph te, Timothy te en leng pen bel naupang no cik a Pasian in hong zang hi. Ka gol ciang maw taw, Pasian na sem ding ahi zong, sum ka neih ciang ahi zong, degree ka ngah ciang ahi zong, ka minthan ciang ahi zong, hihte sem pan ding ci kei in maw taw. Tuni in ah maw taw, Pasian in ah nang sam hi. Pasian in ah pen tuni in ah hong deih hi. Khanghamte ahi leh ahi zong pen nang i galphual pen bei nai lo hi maw taw. Hih ei experience te pen bel i tate maw taw, i naute i hopsawn ding ahi hi. Pasian in ah hong kepna thute maw taw, Pasian in ah hong panpihna thute pen bel i tate, a neute tungah i hopsawn sawn ding ahi hi. Ei testimony hangin ah mi tampi in ah pen bel thahatna na nei ding uh hi. Tua ciangin ah maw taw, takah, nasep hoih ding kihta kei un, nasep hoih ding cimtak kei un. Galatia lian 6 a neu 9-na sungah, tua ahih manin nasep hoih ding cimtak kei ni. Lungkia loin i sep nak leh a hun ciangin thaman i ngah ding hi, na ci hi. In ah maw taw, tuni in ah takah pawlpi mite in ah a neu pen pan a lian pen dong in ah, eite in ah Khazih galkapte i hi hi. Bang dan Khazih galkapte i hi hiam? A ihmu Khazih galkapte maw, ahih kei leh a liam galkapte maw, ahih kei leh a lungkia galkapte maw, ahih kei leh i lungsim a palang gawp galkapte i hi hiam? Ahih kei leh a citak galkapte i hi hiam? Tuni in ah maw taw, i kingaihsut ding in ah kihanthawn nuam hang. Kha leh ka tawpna ding in ah hiah kamsang nu lai, Khazih galkap cih May No Hymn laimal 153-na. Korin nihna lian 6 neu 7-na, sim khawm pan ni maw, Korin nihna lian 6 neu 7-na. Korin nihna lian 6 a neu 7. Thum, sim khawm ni leh. Enna le Pasian nasemte ka hihna uh Pasian vang tawh ka kilangsak uh hi. Kote in kihut nading le galsim nadingin hiamin thuman ka zang uh hi. Ka le taka Paul in lai-at maw taw. Bang galsim nading hiamin bang zang cia leh thuman maw taw, thuman thutak ka zang uh hi ci. Le hiah, pawlpi pen bang tawh kibang hiam cih leh, nang ci maw taw, gal sittat khat tawh, khantat khat tawh kibang hi. Ina hih sungah pen bel, i vekin ah zong commander zong hi thei lo maw taw, i vekin ah a tuamtuam panmun kinei tek maw taw, bu vivek hi thei lo. Ina pawlkhat ten pen ahih leh, tavuan tuamtuam nei hi hang. Ina pawlkhatten hileh galkap sung bang hileh pen pawlkhatten santali ding ahi zong mate, pawlkhatten lai tawh kizopna ahi zong sem. Pawlkhatten le lumhuang to ina gal hun nang sem ahi zong tua dan ei septek om ciat ding maw. Pawlpi sung zong tua dan mah ei septek kisem, ei panmun ciat, ei thanem tek kisem ina. Ina tua dan a sep tak ciang ina mate, tua dan a gualzawhna hi, gal tua hih gualzawh nang a pian theih nang ina a vekpi ina a kipawlkhop tak ciang gualzawhna piang thei pan hi. Tua man ina mate pawlpi khat a zong pen a neu a lian ma pang ina mate ei mun san tak ciang a i sep tak ciang ina gualzawhna mate a liam om le simang mun te kihuh diamdiam ina tha kipia ina i hih tak ciang ina Pasian ina ei teng zang dia Pasian i galkap muanhuai kisuak thei pan ding hi. Mimal khat ciat Topan a galkap muanhuai dingin thupha hong piak lai ta hen. Kai le lungdam hang ei le. Khazih galkap thulu tawh tuni ina eite hanthawnna hong pia ama nasem Topan thupha hong piaksak ta hen. Khazih galkap i cih pen thu mang ding, citak ding, aina a kisapna lusu ding, a hiang a hunte tho ding, a hunte an ne ding. Lungdam hang ei, Topan thupha hong piaksak hen la, a za ngai tate khempeuh tuni ina Khazih galkap ina thumanna bek tham lo sep ding mawhpuakna lianpi nei hang maw. Tua ahih man ina i nuntakna ah Topa tawh kizom a, thuak ding teng thuak a, sep ding teng sem a, ama ding ina citaktak a i om ding kisam hi maw. Lungdam hang ei le, thuzaksak ding pawlkhat hong gen ning ina. Sumpi, Sabbath School zingsang sumpi 297, Divine Service sumpi 428, sawma khat 9519, sawma nih 624, a vekpi ina 10868 maw. Mai Sabbath ciang ina hun gelna ah hun uk ding ina Sia Thua Lian Thang, lamakai Pa Do Lun Mung, khukdin thungen Pastor Daniel Mung, sumpi hanthawn Pa Do Khan Khup, sermon Sia Thang Sian Hang maw. Tua khit ciang ina home cell, cell group a tuamtuamte maw. Sunday, Monday ni ciang ina maw, Tang Joshua te inn maw. Tua khit ciang ina Maluri pen Pa Khual Kap te inn, Tuesday ni mah hi ding a, Sri Kuching ah Tang Khai Khai te inn. Tua khit ciang ina Setapak pen Pa Khual Pi te inn hi ina, Setapak ei kiho ni na mate, i ci mai ni. Biakpiakna i cih pen suakta tak le lungnuam khamuang taka biakpiakna i man ina, i ngaihsutna a hoih pen nei ni i ci a le zong nei ding, nei nai kei ni i ci a le zong mate, no ngaihsutna hi in cin, i neih kei a le zong siate hong hawh ina mate, ci bang ina Topa thute kikum khawm ding hi hang cih gen nuam ing. Lungdam hang ei le, tuni ina Topa hong ompihna, Topa hong makaihnate a thak a thak ina i mu to zel a. Tu ina tawpna la ding ina ZBC 413 hi ina, tawpna thungetna Pastor Dam Mang in hong nei ding a, hun zawh lungdam kohna le a na ding ina thupha piakna ci mai ni maw, tua hong neih suaksak le maw. Ele vekpi ina ding ina, tawpna la sa ni maw. Kamyang sungah mangthang ding phal het lo hi. Mihing piangsak pha hi. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu lungdamna thupha ka gen hi. En vet mawhna kuamyang thonginn biak sungah gingtu tampi kihen in om uh hi. Khat bek mah pai lo a amau ko dingin ah a suahtakna uh Topa si a pi. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu lungdamna thupha ka gen hi. Mi namkim pau, namkimte kiang va genin, amau itna in itna Pasian hi. Kiniamsak in, a mawhsate hon dingin, vanlun nuam piakna ding hong sisuk hi. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu lungdamna thupha ka gen hi. Na tate sawm in tua thupha gen dingin na sung tawh hun in manlang theihna ding, na lungsim teng tawh nakpi thu ngetsak in, na zat khempeuh Jesu nong dim kim hi. Lungdamna thupha, nopna thupha, Jesu lungdamna thupha ka gen hi. Van a sang lom kong biak Topa, lungdam ung ei. Tuni Sabbath ni nuam takin a zang thei in, kote in ah nangmah i thu sunga Khazih galkapte, Khazih galkap hoih hi nangin ka kikhanthawnate uh Topa nangman thupha hong pia inla, kote in ah galkap hoih hih theih nangun Topa thuak dingte thuak zo in ah ka nuntaknate uh mi a dingin ah khuavak nang i nong kepsa na, nang i nong ompihna sate hangin ah a nuamsa pek kha nung ah ka nuntaknate ah zong Topa nangmah i ompihnate ngahsak in ah, nang i ompihnate hangin ah zong Topa mite lakah nangmah thu a hawmsawn thei mial khat ciang suaksak lai ta in Topa. Tun ah zong hunte man khit tak ciangin ah taksa an nekhawm ding hi ung. Topa nangman thupha hong pia inla, sunglaite tawh kituakin cidamna ante, khat le khat ki-itna khangsa ante suaksak lai ta in. Dawnkhiatna pawlpi in zong Topa nangman thupha hong pia inla, nidang ciangin ah zong Topa dana ki-itna ante, fellowship ante nekhawm thei in hong theih nangin zong Topa nangman mimal kim pawlpi ne pen man len pen dong sepna mawlnate a lawhcinna painate hong suaksak lai ta in. Nong ompihsate nong tungah ko kawmin kidai hunte kithuahpih lai ta in cin Topa Jesu min suang kong Topa Pasian aw. Amen.